Fan? Now are go céile fan armsa? So, started on part 4. Feckin' úntach. Bheatha agus sláinte chuamh Teagmháil agus bhór géad fáilte stacaí an físeán sa is mise imór hain agus an neomh hamsé gomart in Fortnite Battle Royale don céad uair ar an gcainéil sa. Bain fíormhuic díos as foscríobh leis an gcainéil agus ordóg a thart an físeán sa mar bhfuil sé déanta a go hena hain. Ok, is gadam sa dúr stacar an gluthe inis, mar ha gacha le seans go méid mé fíor gnóthach ag tús an cluthe, mar bíonn sé is minic go míonn sé 6 gnóthach ag tús na cluichí agus roinn daoine eile le marú mar hainceart. Agus antar cha machine gonna just come into agus ha duine dír an sam. Go bra agus ha siad marh. Ok, bhfuil aine eile congrachtam. Near many came aine gefolium. Okay, let's start now. I'll go brag, I'll kiss the dress next one. Oh, Ashkia, Haglorski, Dominish. It's just gone second a glacan on the old mar current shell at the sláinte agus fear carach in a amach gahar hit 2,000 cluhe and buntash to brushish in a good to her. Gachain eile má bhíonn an piece beag breise sláinte sin agat. Ok, cloisian duine ag an duile ag rá chaimpil sin rud cléasa is gá bheith anna cuairmach agus tú gaiisteacht mar is féidir le daoine eile cloisteáin nuair bhíonn siad congrach leis ó héad na coscéimna. A chomhfuil sé. Ná sin éon san. Agus weeks le dí hashe mar. Okay, sin part mar dír go tús an cluiche sin is too small left na haibre. Oh, agus a skia a hiile skia an sa. Okay, just block it in a second condition all. Okay, sin tús jarfach leis an gluthe ha gona maith agam agus ha bart mar. Oh, agus a ciste leis an sa. Okay, so mar bhfuil leat na gúib sé ar an gluthe sa sin cinál cluthe a cháán ná nó Battle Royale I mér le cílíonn sé sin go dosnín an cluthe le túir is céad nó nó go hocht nó go náid ag nach agus ha gachaine well ha cúpla mó difriúil in san ceanta a ham sé gimar fuil láthair is sé an mó éonartán so cílíonn sé sin go gacha le duine in a chéile agus ha míad a gcéire a chéile a bharú so agus an duine dearna go hafáach a beo agin deir sinné an bútóir. So bhíonn sé sách gnómh mar cíonn sibh téan daoine isteach, tagann siad isteach go dtí péátas míonló ar an léirscáil bailíonn siad ganí a bhíonn fach mar haimpeir mar seo agus bhíonn siad a gcéire céile bharú agus sinné an cluiche go núsach. So mar cíonn sibh tha roinnt ganí éigesúil in san cluiche gur féidir úsáid agus na rudí sin an potta sin agus tha roinnt stuff a tha ann chun de chuid sláinte all arás má bhíonn tú gortathe. So bhíonn sé tábhachtach a bheith cothar an gá rud. Agus chumála sin ceantas na rudí is fearr agus ceantas na rudí uairle mar gheallar an cluiche sa ná is féidir bheith tógáil, so is féidir sais ábhar mar seo a bhailú le chéile so sin aimime a hamse ag bhailú buí láthair. Agus is féidir struchtúr éagsúil a thógáil agus cairríonn sin chun a bheith bag a timpeall an léirscáil agus chun dul go dtí áit éagsúile mar hampla an sa. Is féidir lamsa just hústáir again second is féidir lamsa a haspáintíomh beag mé an dul tús go dtí an ciste sin na chúla sibh agus mar seo. Ok, ní hinn dír chun orda bhís gur dhéanamh ach just go aibríonn sé, but mar cíonn sibh is féidir rud éigeanta thógáil agus is an rocht an áil ar áitne éagsúla nach féidir just léimt nó siúil ann. Agus cumála sin nuair bhíonn tú trud le daoine eile is féidir sais clúdach a thógáil de tain agus is féidir sais dúnfort a thógáil de tain chuma chun tú héana chosint ó chuid maiad in san gluthe. So tha sé níl mór an cluiche eile mar sin, tha roinnt Battle Royales eile, but
níl aon ceannach go níl an gcainéil tógála sin acu. So, tha sé spéisiúil chuann se leis an glutha. Agus cumála sin Tá cuma há atmosfér difriúil in san glutha seo na Battle Royales eile na cluichí eile a há muhin san há siad dá riire agus tramcúiseach a gcóhann agus bíonn siad realistic leheadí H1Z1 nó PUBG. An ceansa há níos mó cuma cartún níl sé códá riire níl sé há písbeag níos mó sprí agus mé písbeag níos éidir má duine agus sé mar sin an tríú duine úntaach agus tuile armlón agus tuile ábhartógála gomanis agus is félim san ortáúsad an ceanta há lá gomanis sin an slurp juice chuann sé 25 sláinte agus 25 scia leis th cúpla second so bhí na sé ágáil an do gún eile. An scar sin ceantas na gcónaí is fearr sa glutha sin arás. San amach stof lá sláinte le rimas. Ach ní léon gráin gona amach fóil. Tábhacht go chéibh na príomh gcónaí a testáil ná há machine gona deasa gan an scar, but há sé tábhachtach an gráin gona bheith go chuma mar go háirithe nuair a há tú congarach do gine éigen tuile há tú gur iad bhharú cógasteach is féidir so há sé tábhachtach an gráin gona a bheith got ar agla na hagla. Cúla mé daoine ag trid i bhád weim ach níl am an cinnte cabhail siad agus bhainte há sé níos measa just a bheith groch sa tóir den éigent agus gan túir me go a cabhail siad go dtíoch mar chail seans go méid siad an tusa bharú sula míon deise gotí an agus há ciste húsdaire agus bhhaine. But sin rud is féidir ruí thógáach is féidir fuirgantí a bhrise chumá ní léon fuirgna bhín san glutha nach féidir bhrise. So má bhíon duine éigent i bhlach in fuirgna bhéigent is féidir an fuirgan a bheith leige orthu agus ní bheith géon clúda chu heile. Go háirithe má bhíon grenade nó RPG nó ag mar sinna go bhíon se an éasca pe clúda go hag duine éigent eile a bhrise orthu. Duine an san. Okay, goed doorgaan. Okay, dan zit just een skiertje in de oostzaal. Okay, nieuwsje, ik hier liggend over sláinte a bheise chu so han kan breú chu húnis. Orintanta feimse mín sé bhhad níos fearr má bhíonn tú i trid mar sin i trid mar seo breú chu den seachas liggant dóibh breú chu orsa. Yes! Tá sé marmh. Sin an cearú den seo le má domsa mar. De an nach nílim se i bhíon bíon buíoch má éiríonn am duine nó barta bharú in éon cluiche bháin so á gar go mála sa. So mar cín sibh há an scar a hágamsa ar síos ag an bon ar taobh an lábha deise is féidir na gconaí a hágam éáil. So há scar corcra agam agus há grán gan na glas agam. Tá tábhacht ag na dachna sin mar cílíonn sé an cé có anmhis a há an gana agus cé có cuachtachas a háise. So tá is córas dachanna an rud lia sin an rud is lige, an rud glas sin an céad céim eile, an son garm corcra agus aráiste nó buí. So I don't know, gold. Sí, is féidir is gá bheith tógáil chun clúdach a harta sin.
Okay, it's got him to spás a hart. Actually, seans go féilim sa dul isteach san balla seo agus clúdach níos fearr bheith agam. Crap. We léon sláinte fáilte agam. Dairigh leis mé bhharú. Fuck it anyway. Okay, and then it's up. Oh, ní hé mo gwine is sin duine seo te feared an bhard me. Okay, and then it's all actually. Jesus, and then it's all magalore. Okay. Okay, hamid can tríl bháin eile a thart don gluthas a feicint a féidir in éon rud níos fearr dhéanamh. Ní raibh an count an ród an go túil am nar thóg bhí si de ceart gom níos mó clúdach a thógáil an féin ordóg, but just bhí mo gcuine chuir amach ar brúansa. Okay, an si tábhachtach gona a grán gona an sa mé áil. Si tábhachtach gona áil choúach a féidir mar go háirthe grán gona Súil leis bheith anna cabhracha ag tús an cluiche. Okay, bhfuil lein an sa. Duine nachlainn. Fáin Bartons an a trid. Fáin? Náhhair go céile fáin armsa. Na héin. So, dairg am an Bart go bhharú. Fecin úntach. Is even am daoine bhharú tús an cluiche sin. Jeez, tí sin ar aus. Dairg am an Bart go bhharú. Úntach. Is dat gewoon maar ik gewoon bíon duine éigent eile I bhlach áit éigent chun réig contesta bhharú má bhíonn tú ró neamhchúramach. Díos mar agad. Ní raibh túram ag an fearbach sin céir a bhí ar bun. Bhí si just in the house of them. Okay, clushin just agoni is manum sa chat sheesan sa just araglan haggis will din agent I bhlach hísan sa mar orno go thabhairt sé má bheithe just a bheith cuamach an san mar is maladini a bheith bhlach hísan san. So, I láthar na huair sin sprachas mó agam san ná an sais an kill death ratio nó líon na nuairnta aimse bás ag anprad le líon na níní há marithe agam sa thar an ád a haimse gimmert an cluiche. Faoi láthair thois sé ag nád punca 7 nó rud mar sin, so cílíonn sin go bhfuaim se bás níos minice ná mar íon daoine eile. Agus, haimse fós thach nua an cluiche ach bhádamsa go méid líon na níní marithe agam sa níos irde ná líon na nuairnta haimse tríos bás áil nó cílíonn sin KD nó kill death an cuimhneas sin a bheith níos mó ná ibre a héin. Bádamsa go méid níos mó daoine marithe agam sa ná líon na nuairnta haimse tríos bás áil. Sin an sprach a haimse géire a bhaint amach I láthair na huaire, mar derm faoi láthair ceapan go sé thart ar punca 7 nó punca 7.5 nó rud mar sin. Now, cúpla 7 nó bhfuin bhí sé thart ar punca 5, so haimse duine dul an cain agus mar dúirt na haimse géire a héin a bhaint amach choúach is féidir. Agus cabhraíonn sé le haimse tríos trúr bhharú an héin in san gluiche, so cabhraíonn sé. An agus nach bhuaim sé bás gan aine eile bhharú, bhíonn sé dul stróceart. So Tám sé I dul stróceart in san gluiche ar aon cuma. Na, cinn an rud an sin an trap. Is féidir sin a chur ar fálaí mar haimplan háite agus má bhíon naid éigean dam agus siúlann siad isteach an san ruid sin,
Tá seans go méid siad martha nó bíonn siad gorta go donna ag péisceile agus mar bhfuil go an sláinte go bíonn siad martha ag an rud sin láithreach so. Bíonn siad tábhachtach má bhíonn an deise go iad chu síos in áiteanna chun teachtaí ar dúigh ar daoine eile. Mar uaireanta is féidir marú éasca áil ar daoine eile a fiú marú tú in aice so bíonn siad tábhachtach ach i gcónaí is gá bheith anna cuairm ar tú dul isteach ná éigent nach bhfuil duine eile trééis trap a chur síos so má bhíonn siad dul isteach in doras nó dul isteach in éonáis bíonn siad gcónaí 6 cuairm just fécinn an bhfuil trap róin just raglan hagla. An áitá an bhfuilm se is gá bheith anna cuairm timp an áitá mar sé 6 lár an léirscáil agus tagan daoine ansá ó áiteanna ó beagnach gach ile tro so ní bheith pisa go riamh cábhfuil daoine eile nó carbhas bhfuil siad ag teacht so is gá bheith anna cuairmach ach má bhíonn tú gur dul trod le daoine eile agus líon na níní ha martha go ardú is áit má é le bheith mar bíon daoine ansá go minic. Ach ní bhfuil láthair dréir go súilta an ní cloisiméine nó ní leine tríd in aicelam. An relationship ha kiste os me cean anta féidir. An silence custom agus cinnte an cean sa 6 aráiste nó buí cílínte sin bhfuil sé legendary sin an levéil a bíirde do gconaí. So cinnte an machine gun hagam sa cuileachar has sé lia so sin an cean is lige is féidir an gná machine gun mar seo bíonn siad an mar lia glas agus gorm agus an san óhéad na machine gun níos fearr an scar bíonn sin an mar corcra agus aráiste so bhrálam sa mas féidirm teach ar machine gunna bhfuil dá eile ar bhrálam sa an siad choú féidir mar ní hé go bhfuil an cean sa rólag ach just má híonn tú níos fearr nuair atá ceantas na dachanna níos fearr leis an lá. Okay, so cén sibh an léirscéil ag an bar ar taobh na láimhe deise an mion léirscáil an cén sibh an líon buí cílíonn sin gur gadamsa mo thón a bhoga inis mar an cuian an aibríonn an cluiseán ná ag an tús tagann tú isteach ar an léirscáil agus sa gach éonáis ceart go leor ach de réir a chéile de réir sa aon daoine bás gach cúpla nóméid éiríonn an láthair imirthe níos lú agus an cuian an aibríonn sin ná deirteann san cluiseá go mbíonn stoirm agus séir a bhíonn ann ná gach cúpla nóméid chuirtar cearcail ar an léirscáil agus deirtar i gceann cúpla nóméid is gá do gacháine ha fós beo bheith leis stick an cearcailsa agus an san tagann an stoirm isteach agus má bhíonn tú leis mud an stoirm bíonn damáiste déanta do sláinte agus cailann tú sláinte do réir chéile so gcónaí ha sé tábhachtach a bheith leis stick an cearcailsa mar go háirithe i dro deire an cluiche éiríonn an stoirm sin fíor láidar agus cailann tú sláinte go hana gasta so bíonn sé éasca bás áil in san stoirm agus imthórm sé sin an bás is measa gur féidir áil in san gluiseá barlam sa gcónaí just bheith marithe ag imreoir eile seachas a bheith marithe ag an stoirm mar just is amadíocht atá mar bhfuil tú cuairmach a gcóin chun an stoirm a hachant agus bheith in san zón imirthe nua in ann so agus tugann an líon bán sin ar an léirscáil a bhisteid cén tros cordit sa dal chun dul isteach in san cearcail. Is féidir actually imil an cearcail imirthe sin a eáil ar an léirscáil an bhíon léirscáil inis. So agus dréir mar haon sé ag éiríonn an cearcail sin níos dlú. Okay,
grenade launcher because there's comes a bit one. Okay. Let the whole nobby go. Fuck. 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 Weakest idea. Okay. Níl mór an sláinte facha gom ach cham sé fós bio, so ní féidir a bheith gear an rómhór. Okay, cham sé sais trí na céanna tá cham sé just a grocha gearchan. Gus gádam sa clúd ag an aimsú agus gur féidir an scia breise sin a chum héin mar níl mór an sláinte facha gom. Is féidir an dul isteach an sa. Ní bhéon trap. Okay. Okay. Okay, cham sé fós bio. Jeez, I didn't answer. Fuck. Fuck. Oh shit. Harm McKeown, who's the son? Okay. Okay, how she trace trap like a shoes. It's got him a bit cormach. Dat wish nach dagen shit stach. What she doing? Sam. Okay, I'm just saying scan hen is. Will she dear class more? Fan terms and no will she do me. Han zone of chacht is nie film to fan pizza. I can't she can't all machen door schon mal. Neil me gear machen door is schon gut fan kan. Will she do so? I'm will to answer. Oh shit, I'm zone and says going to bugger. Okay, so Martin should Níl sé ró cantóra fi láthar níl an origin sláinte gemacht ach ní féidir fannacht sa zón róháda mar chuireann sé deire leat a tréis tamí ó hastíí ansa. Bheadh sé sin clárach. Sa daoine trid dír can aclaim chuna. Okay, just a second down. Till is cí a chur an féin. Oh, then dear concern. Okay, Staffeln. Oh, on Bertha trade. Okay, fine. Can she can ear to an boot for a while. Okay. Ah. Nídach. Sin an cuaigú duine mar agam. Sin aus. Ag nach ní airíonn comá sin agus tá sláinte an film to the rush could be cage sláinte agus céad scia sin aus fád fad. Just asúla go nach dagan aine inús arm agus mé am an bandage all. Closin aine. Okay, ham si no ní ha. Ham si géir dollamach, ham si géir dorasíanamh don féin. Okay. Tá anna good stuff in sa sin aus. Teleskia, shotguns maha, too fast stuff and so. I'm sure roll and ball stuff like Halishin. Loch the harms and area. Okay, I'm sure I should kid at this gate. Okay, just where the car nagger, agus machlin. Agus film and sniper out on comma. Okay. I'm sure actually we have gunny shot meal more on these far per film all. I'm sure boss need more yellow and the gunny harm it comes to page kill. Neil and lesh kill chin again. Okay, Neil up 9 or fucking ish comma. Now, is generation actually is not good more on Dini Falca, ach is truck or they mar Nilach Nadini is far Falca. So, Van Gebekmid, Kada Harleen. Okay, I didn't tell God in time. Chance for film don't time for that.
úntach únt ó han scar aráisteige chomar an scar. Seo an gona is fearr cluiche a sé úntach tábhachtach an gona sá bheith an. Ok, so sin 6 mar agam sa a gaiir go húntaach an. Seo ceann dus na cluichí sádan. Ok. Tá leis céil is sais joke bhí an nírás a gúil tas a bhhair na rire. Ok, is gádam sa brú chum gona mar. Míl na gír go meid sé casa an. Ach, is gádam sa bagad go dtíon dón comma. Fuck. Shit! Ok, sin ceacht fáil me gan ní cór roch ón naid. Ok, isteach léon uair amháin eile. Hamse I dulgadí áit nua inis. Seo áit nach raibhann san glutha ach le seachtain nó mar sin anuas. Rindar sais nua honrú mór mailteach ar an glutha le déanaí agus cuirdar annachcuid pointí agus láthair breise in san glutha. So seo ceann dóibh snabí seoirs. So anna tábhachtach mar dúirt na hana haon gona áil choúil siad. Ó, agus an scar gan. Sin ar eos mar céad gona. Bhfuil am aine eá. Ok, bhálam sa just brú ráid leis an gona seo agus daoine bhharú mas féidir. Telescopia. An gona sin corcraach ní mala mé. Bhíonn sé wad. Ní dhéanann sé mór an damáiste agus bíonn sé wad róbáil ag scuile orchar, so de gnách ní bhíonn sé bacha leis. Tá is go gúil clisteann anna chum sé just ar brú ráid. So. An bhláineann so. Cloisian daoine ach ní eicníd. Ó, I don't know, Ackland. Díos mar go isteoir. Jeez, ní raibh aine ag mo cuine. Ní raibh aon rud aige. Ní raibh gona ar bith puite aige. Nó, as sé mar bhanis. Grán gona má aim sé gom comma. Sin anchabhraach nuair tha tú trid in tithe. Agus a gcónaí just tábhachtach rudí chuir san áirt ceart mar má tha tú gíre an grán gona aim sin níl tú gíre bandages a thart. Ok, an siúig. Ok, cloisian míad ach cá bhfuil sé.
Cá bhfuil tú a chara taramach. Níl amach a ggéir tú a warú, taramach. Seans na cúil sin san an éair. Ok, níl tuairm an cabhail mo chuine. A gana úntaach a gan bhála mé a úsáid. Ó haisiid san. Fáilte, leis, de úntaach. Ok, han scíar fadim harmach chama gona maribh. So, bíú Captain. Ok, is gadam sa rock green zone mar hasé písa fada uam. Ferím sa fanna tins op éiscile. Ok, síoslinn. No, ok, níor as íor sin éanamh bhí sé cear clár. Ó, duine, cabhar chorm, cabhailte. Siús na san. Shit. Stop. Ok, níl seo róúntaach, níl sláinte fácha gaman is. Nope. Tar síos an sóach beag trid fear alta gin. Há sé seart. De bharg sé é héin an anam dé. Ví a géir tus a warú, dé cúis creientú é sin a amadáin. Ok, in áíor be cóga méid trúr mar gom sé an buinte seo seachas just bort, mar bhí an duine sin in amadáin ceart. Agus há an zón of teachtain is. Scar am rách. Ó há an zón hasceartlór, níl sé róád a níl sé cófada sa ceap mé go meach. Ach mar dúirt mé, is gá bheith anna chóirmach ar bhíonn tú grochaintil in san gluasa mar. Déad leis go bhfuil duine ar bar chanach an aca leat a féchan tar réagla tríd a hasnú leat. Just bhí an tám sa go raibh an duine sin ina amadáin ceart agus gur bharg sé é héin. Ach na rior ní raibh antá armsa mar ní bhíon an dúnmharú sin nó ní bhíon an bua sin agam ó thaobh na statste mar de chuir sé láb na bhás héin as titamón cnach. So is léir go raibh daoine sa hena héin há na ganí ar fad imthe agus há na dóirse ar fad ar oscailt. Ok, bhrealam sa scia eile a aimsiú mar níl agam ach sláinte agus níl an sláinte thomláin lán agam ach an ard. Seans go leor éigean tistúnta? Nope. Ok, raglan. Is gadam sa brú raigití an cearcail nua. Ok, dír gos mo cór in eachlam há náis is ceantóirteach instant cluthe sin é tiltatar is dír in eachlam. Agus téan beidir má bhíon céad duine ag tús an cluthe sa, téan
dahead go istigh an san bíonn siú fásach. So má bhíonn tú gur cluiche bhuachant mullam dit sa gan dul isteach an san ag tús an cluiche mar há sé aní achar fannach fiú istigh an san. Bhíonn si go má hat tú gur daoine bhharú mar bíonn glór daoine ann ach má bhíonn tú gur an cluiche bhuachant in éon chur beardit sa an áit an hachant. But seo an taobh seo den léirscáil ar fadar fad an taobh in san an iarthar há anna cuid láthair go nua le há tilted towers ar clé díreach gur dheis bís beag an san há shifty shafts sin tais mianach a há curtha go leis an gluthe seachtain ó go hen. So bhíonn fórbhór na naoine ar an taobh seo den léirscáil. A cha sé rós Tám se anhasta leis an nua hanrú a déanta ar an gluthe mar há anna cuid stuff nua. You know, I mean, níl an cluiche ach ar fáil le cúpla bhí, le chuna sé maceap na mí meánfór nó mí deirefór ná bhíle sa seachtteag agus like just cúpla bhí níos daoine há sé códifriúil. You know, há leat an léirscáil geall leis athraithe go hiomlán, há neart láithreacha eile, há neart ganí nua, há neart just anna cuid stuff difriúil. So agus chun níor rá bhí an cluiche go húntaach nuair tháinig sé amach céad lá, but há sé níos fearr anois. You know, is beag athrú rinne siad leis nár chur leis an cluiche agus há sé níos fearr. So am se anna sás leis an cluiche agus hálón go méid méid an cluiche sáchuíocht ar an gcainéil. I gcónaí más féidir leat sa scia a fháil há sé tábhachtach é óil nuair bhíonn an deise go mar gach ile puinte breise sláinte gur féidir leat a bheith gut ag dul isteach an trid. Bhíonn sé an difriúil idir bás agus bheith mar go minic. Mar há sé táirthe domsa go raibh ag tridle duine agus de bhuaigh mé an trid agus ní raibh ach puinte amháin sláinte fáca agam ag an deire. So mar raibh gach ile písa sláinte go há duine fáca. Ok. Má bhíonn gach ile trid mar sin, beidh níos ásta. Ach yeah, mar bhís rá bíonn gach ile puinte sláinte an tábhachtach ar fadar fad. So yeah, mar bhís rálaigh sé is féidir sais dúnfort mar seo a thógáil agus bíonn cosint éigean agatsa ó na imreoirí eile agus is féidir sais bheith fearr amach agus a gcéire iad a bharú nuair a thosaigh tú teacht. Ok, rís ham sé in san deithnúir dearnach, so is gadam sa sais tíú isteach ar mar ní bheoh is agat há seans beag ann go méid mé an cluiche bhuachant. You know, níl sé dóchúil ach is fiú é tríle buint as nuair nach bhfuil ach líon beag daoine fáca in san cluiche. Caiid den éigean é bhuachant. Hamse kan fannacht sa mar hamse in san céad zón eile, so hamse kan fannacht sa a tamlín. Just I gcónaí nuair a hamse in sais dúnfort beag mar seo há tócha gom héin, bíonn sais paranoia agam a gcónaí go bhfuil duine ag teacht am hró gure teacht thar ceann agus mé ansaí dhéanamh ormsa. So ní bhíonn sé sochar riamh agus in áiríomh ní cóir a bheith sochar riamh nuair hatú in dúnfort beag mar seo mar
déite le duine teacht agus a bheith hard ceann le stig de second agus in san hatú bank so gá bheith annach chuirnach na choláine sais snéici ag teacht a ró chun ansaí dhéanamhairt. Okay, so há an cud is mód an ramp sin in san zone, in san sturm nish, so ní dóigh go mé gaine ag teacht an tró sin péiscéile. Okay, so nílim an céad cearcail eile, so beagam sa boga. Is tócha gur féidirlam sa just síos an san fís beag mar nílim cearcail ró adamhún. Beag bailach éilethe réig gam nuair scadam sa má hóna boga amach as an áitsa. Okay, nílach seacht ar fácan is. Chun an íarnar ní minic go mbeadh ag deire an cluiche mar seo, de gnách níor ham sé gimmert an sin cluiche seo fáin bás a ríis eile I dro tús an cluiche. So níl an túfas sin taithí gamsa ag an staid seo an cluiche, so in áiríir nílach cúpla duine fáchan is, ach nábíag súil go méid an búr gom mar seo an cuid is deachart an cluiche mar níl fácha ach na himróí a bear. Tarlíonn sé go mbíonn droch imróí ag an deire, má bhíonn siad I bhlach a roch an cluiche ar fad, but de gnách bíonn daoine níos fearr ná mise fácha ag an buinte sin agus bíonn marithe acu. So cíonn se roinnt daoine tógáil dúnfortí san san. Ach beagam sa boga go luath mar go háirithe ag an buinte seo in san cluiche há an sturm láidir, má bhíonn tú amuigh in san sturm ag an buinte seo bíonn de sláinte gemacht hána gasta ar fad. So dír síos sa prógram ag an cearcail. Díreach isteigh san cearcail nua agus leir sin agus fearlamsa a bheith ar imil an cearcail rénos mar ar leid taisa agat nach méid aine taobhfhirdíos. Má bhíonn tú díreach le an cearcail déiteach le daoine teacht ó gach uile ró agus is gá bheith anna chuirmeach ar fad. An cearcail eile. Níl sé róhar, nílim sé in san cearcail an céad cearcail eile, ach níl sé na duine díobh nachlam. Na duine hús an san. Níl sé an sao. Shit. Shit, fuck. Correction. Níl sin, ok, há sé hís an samar sin. Se go trap síos nacháis go mó. Fuck. Tarn so bastard. Ooh, headshot. Fuck. Fuck!